ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯉꯁꯤ ꯂꯥꯏꯍꯣꯏꯒꯤ 95ꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯖꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯪꯑꯣꯏꯅꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯇꯪ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯪꯍꯟꯖꯔꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯥꯔꯤꯕ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯐꯪꯗꯕ ꯃꯤꯅꯔꯦꯜꯁꯦ ꯐꯪꯗꯕꯗꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯁꯤꯡꯂꯤ ꯅꯥꯎꯔꯤ ꯁꯣꯟꯊꯔꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯅꯥꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯤꯕ ꯀꯨꯆꯨ ꯃꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯈꯣꯡ ꯈꯨꯠ ꯁꯤꯗꯕ ꯁꯥꯏꯅꯁ ꯅꯨꯡ ꯂꯩꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯅꯥ ꯂꯥꯏꯌꯣꯡ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯑꯅꯥꯕꯁꯤ ꯐꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯥꯏꯅꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯁꯥꯏꯠ ꯏꯐꯦꯛꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯁꯨꯞꯅꯇꯪꯒꯤ 750 ꯈꯛꯇꯪ ꯄꯤꯕ ꯄꯔꯐꯦꯛ ꯑꯥꯏꯑꯣꯅꯤꯛ ꯃꯤꯅꯔꯦꯜꯁ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯄꯔꯐꯦꯛ ꯋꯨꯃꯦꯟ ꯀꯦꯌꯔ ꯑꯣꯟꯂꯤ 650 ꯔꯨꯄꯤꯁ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕ ꯂꯥꯏꯅꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄꯁꯨ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯔꯐꯦꯛ ꯑꯦꯛꯇꯤꯚ ꯕ꯭ꯔꯦꯟ ꯑꯣꯟꯂꯤ 650 ꯔꯨꯄꯤꯁ ꯗꯤꯄ꯭ꯔꯦꯁꯟ ꯂꯩꯕ ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯦꯁ ꯂꯩꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯦꯃꯣꯔꯤ ꯁꯣꯟꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯐꯍꯟꯕ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯔꯐꯦꯛ ꯒ꯭ꯂꯣ ꯑꯣꯟꯂꯤ 650 ꯔꯨꯄꯤꯁ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯁꯤꯗ ꯆꯍꯤꯒ ꯆꯥꯟꯅꯗꯅ ꯎꯟꯁꯥ ꯈꯨꯏꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯍꯤꯡ ꯀꯥꯕ ꯑꯁꯤꯅꯆꯤꯡꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯐꯍꯟꯕ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯔꯐꯦꯛ ꯄ꯭ꯂꯁ ꯑꯣꯟꯂꯤ 650 ꯔꯨꯄꯤꯁ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃ꯭ꯌꯨꯟ ꯁꯤꯁꯇꯦꯝ ꯁꯣꯟꯕꯁꯨ ꯀꯟꯈꯠꯍꯟꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯤꯚꯔ ꯀꯤꯗꯅꯤ ꯁꯣꯛꯄꯁꯨ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯆꯕ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯟꯖꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯍꯤꯗꯥꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯣꯝ ꯗꯦꯂꯤꯚꯔꯤꯁꯨ ꯌꯥꯒꯅꯤ꯫ ꯄꯥꯝꯕꯤꯕꯁꯤꯡꯅ ꯑꯀꯨꯞꯄ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯗꯨ I7310783888 ꯅꯝꯕꯔ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯅꯕꯤꯌꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯈꯤꯕ ꯐꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯐꯤꯗꯕꯦꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯗꯤꯁꯀ꯭ꯔꯤꯞꯁꯟꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯍꯥꯞꯆꯔꯤꯕ ꯂꯤꯡꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯕꯤꯔꯒ ꯌꯦꯡꯕꯤꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯡ ꯍꯥꯡꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯅꯧ ꯅꯧꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯊꯕꯥꯟ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯤꯌꯥꯡ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯁꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯁꯤꯅ ꯆꯨꯕ ꯂꯦꯞꯇ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯀꯛꯇꯅ ꯌꯩꯊꯣꯛꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤꯅ ꯋꯥꯔꯦꯞ ꯂꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯌꯨꯛꯁꯤꯗ ꯆꯨꯔꯤꯕ ꯅꯣꯡ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯨꯃꯟ ꯂꯝꯗꯁꯨ ꯄꯥꯎ ꯄꯨꯕ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯌꯥꯔꯕꯗꯤ ꯈꯨꯃꯟ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯐꯕꯒ ꯍꯤꯌꯥꯡ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯎꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯇꯝ ꯀꯛꯇꯅ ꯌꯩꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕꯤꯍꯧꯔꯣ꯫ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯌꯥꯎꯅꯤ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯁꯤꯅ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯂꯒ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯂꯣꯏꯁꯪ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯈꯨꯃꯟ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯖꯔꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯅ ꯆꯨꯔꯤꯉꯩ ꯌꯩꯊꯣꯛꯏꯉꯩꯁꯤꯗ ꯑꯅꯧꯕ ꯍꯤ ꯑꯃ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯍꯧꯕꯅ ꯐꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯖꯔꯤ꯫ ꯍꯟꯗꯛ ꯆꯨꯔꯤꯕ ꯅꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯅꯝꯅ ꯆꯨꯔꯤ꯫ ꯀꯨꯏꯅ ꯆꯨꯒꯗꯕꯁꯨ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯐꯪꯂꯤꯉꯩ ꯍꯤ ꯑꯃ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯍꯧꯔꯒꯦ ꯈꯟꯖꯩ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯃꯟ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯆꯦꯜ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯥꯞꯅ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯈꯨꯃꯟ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯎꯌꯣꯀꯣꯟꯗꯒꯤ ꯎ ꯑꯃ ꯏꯅꯧ ꯅꯧꯅ ꯌꯥꯜꯂꯒ ꯍꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯍꯤꯌꯥꯡ ꯇꯥꯟꯅꯕꯁꯤ ꯌꯥꯎꯕ ꯐꯪꯂꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯤ꯫ ꯍꯩꯀ꯭ꯔꯦꯡꯅ ꯁꯥꯕ ꯍꯤ ꯑꯃꯗꯨꯗ ꯏꯀꯥꯏ ꯐꯤꯔꯧ ꯈꯨꯝꯒꯗꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯁꯨꯝꯕꯅ ꯃꯥꯡꯑꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯍꯤ ꯑꯃ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯁꯥꯕꯁꯤꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯅꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯥꯠꯄꯅ ꯐꯔꯤ ꯈꯟꯖꯩ꯫ ꯀꯦꯒꯦ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯆꯨꯕ ꯅꯣꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯆꯤꯡꯎ ꯃꯥꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯤꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯨꯝꯊꯣꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕꯁꯤ ꯄꯤꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯟꯖꯩ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯃꯟ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯍꯤ ꯁꯥꯕ ꯍꯧꯔꯕꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯅꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯌꯥꯡꯕꯤ ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯃꯠꯇꯕꯨ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯜꯂꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯍꯣꯡꯕ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯪꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯁꯤꯒꯤ ꯈꯟꯖꯔꯤ꯫ ꯏꯄꯨ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯈꯨꯃꯟ ꯀꯪꯂꯥ ꯑꯁꯤ ꯀꯥꯔꯛꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯤ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯀꯧꯍꯜꯂꯕꯁꯨ ꯏꯄꯨ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯔꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯂꯤꯟ ꯃꯀꯨ ꯍꯪꯇꯛꯀꯤ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯄꯤꯈꯤꯕꯁꯤꯅ ꯏꯄꯨ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯃꯟ ꯂꯝꯗꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯏꯄꯨ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗꯣ ꯊꯤꯕ ꯈꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯏꯄꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯂꯤꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕꯁꯤꯗ ꯀꯣꯛꯇ ꯈꯨꯠ ꯍꯥꯞꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤ꯫ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯂꯩꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗ ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯋꯥ ꯇꯥꯅꯖꯔꯤ꯫ ꯈꯨꯃꯟ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯣꯍꯦꯟꯕꯗꯣ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯌꯥꯡꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯅꯨ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯐꯥꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯃꯕꯨ ꯐꯥꯕ ꯐꯪꯂꯕꯗꯤ ꯑꯃ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯐꯥꯕ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯟꯖꯔꯤꯕꯁꯤ꯫ ꯈꯟꯅꯕ ꯌꯥꯕꯁꯨ ꯈꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯇꯤꯟꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯂꯩꯋꯥ ꯇꯤꯟꯋꯥ ꯈꯪꯕ ꯍꯩꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯊꯤꯔꯁꯤ꯫ ꯅꯣꯡ ꯅꯤꯅꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯋꯥꯔꯦꯞꯅꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯌꯥꯡꯕꯤꯗꯣ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯇꯨꯈꯣꯡ ꯇꯦꯡꯕꯗꯣ ꯍꯧꯔꯔꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯕ ꯂꯤꯟ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯤꯌꯥꯏ ꯈꯨꯟꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯄꯤ ꯕꯔꯥ ꯀꯧꯕꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯏꯆꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯇꯨꯇꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯀꯥꯡꯄꯣꯛꯄꯤꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯄꯤ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯇꯦꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄꯁꯤꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯋꯥ ꯄꯣꯊꯥꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯧꯗꯣ ꯅꯨꯡꯄꯥꯛ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯌꯥꯡꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯂꯥꯏꯖ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯇꯥꯡꯖꯤꯂꯤꯜ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯂꯣꯏꯅꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯕ ꯊꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯂꯤꯜ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯣꯝ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯂꯤꯟ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯈꯣꯏꯅꯧ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯇꯨꯈꯣꯡ ꯇꯦꯡꯕꯁꯤꯁꯨ ꯋꯥꯕ꯭ꯔꯅꯤ? ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯌꯥꯡꯕꯤꯅ, ꯋꯥꯗꯦꯗ ꯈꯣꯏꯅꯧ, ꯏꯔꯝ ꯈꯣꯡꯂꯝ ꯐꯨꯟꯗꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯁꯤꯕꯨ
ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯨꯒꯅꯤ ꯂꯤꯟ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯈꯣꯏꯅꯧ ꯏꯇꯥꯗꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯨ ꯊꯣꯛꯇꯦ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯁꯤꯟꯊꯥꯁꯤ ꯄꯥꯡꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯁꯛꯂꯣꯟꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟꯕ ꯉꯝꯒꯗꯣꯏꯅꯤ ꯏꯇꯥ ꯈꯣꯏꯅꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯍꯟꯅꯒꯅꯨꯀꯣ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯌꯥꯡꯕꯤꯅ ꯈꯣꯏꯅꯧꯁꯤꯡꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯇꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯑꯣꯏꯖꯒꯤ ꯃꯄꯨꯅ ꯄꯤꯕ ꯁꯤꯂꯝ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯡꯕ ꯉꯝꯖꯒꯤ ꯂꯤꯟ ꯑꯃꯅ ꯈꯣꯏꯅꯧ ꯉꯁꯤ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯑꯁꯤ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯁꯤꯟꯊꯥꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯤꯡꯉꯨ ꯃꯥꯅ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕ ꯇꯨꯇꯦꯡꯂꯣꯟ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯌꯥꯡꯕꯤꯅ ꯇꯨꯇꯦꯡꯂꯣꯟ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯣꯏꯅꯧ ꯂꯤꯟ ꯑꯃꯅ ꯍꯣꯏ ꯈꯣꯏꯅꯧ ꯇꯨꯇꯦꯡꯂꯣꯟ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯇꯨꯇꯦꯡꯂꯣꯟ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯂꯤꯔꯒꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯌꯥꯡꯕꯤꯅ ꯏꯇꯥꯅ ꯈꯪꯕꯗꯣ ꯂꯤꯕꯤꯌꯨ ꯅꯇꯥꯗꯤ ꯇꯥꯅꯤꯡꯕꯅ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯔꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯋꯥ ꯄꯣꯊꯥꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯂꯤꯟ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯂꯤꯔꯛꯂꯒꯦꯁꯤ ꯏꯇꯥ ꯄꯥꯏꯃꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅꯤꯛꯇꯅ ꯇꯥꯔꯣ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯍꯤ ꯆꯥ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ ꯃꯩꯅ ꯋꯥꯏ ꯇꯥꯡꯅ ꯁꯝꯊꯔꯛꯄ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯂꯩꯁꯦꯡꯃꯩꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯤꯂꯥꯁꯤꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯤꯔꯛꯏ ꯅꯍꯥꯜ ꯅꯣꯡ ꯅꯌꯣꯜ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯃ ꯅꯣꯡꯕꯥꯜꯂꯣꯟ ꯅꯣꯡꯃꯣꯏꯅꯨ ꯑꯍꯣꯡꯕꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯔꯤ ꯑꯅꯤ ꯁꯥꯠꯂꯤ ꯃꯄꯥꯔꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯌꯣꯏꯃꯣꯡꯕ ꯃꯄꯥꯔꯤ ꯑꯇꯣꯟꯕꯁꯤꯅ ꯌꯣꯏꯍꯩꯇꯣꯟ ꯇꯧꯊꯤꯡꯃꯥꯡ ꯀꯧꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯣꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯐꯨꯏ ꯃꯃꯣꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯂꯩꯔꯣꯛ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯨꯡ ꯃꯕꯨꯡ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯆꯜꯅꯤ ꯂꯩꯃ ꯂꯩꯔꯣꯛ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅꯖꯔꯤ ꯄꯤꯕꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯌꯣꯏꯃꯣꯡꯕꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯁꯥꯅꯧ ꯌꯣꯏꯍꯩꯇꯣꯟ ꯇꯧꯊꯤꯡꯃꯥꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯇꯥꯖꯔꯤ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯣ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨꯗ ꯅꯅꯥꯎꯗ ꯌꯣꯏꯃꯣꯡꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯁꯥꯅꯧ ꯅꯍꯥꯜ ꯅꯣꯡ ꯄꯥꯂꯤꯝ ꯏꯃꯥ ꯅꯣꯡꯃꯣꯏꯅꯨ ꯑꯍꯣꯡꯕꯤꯅ ꯄꯧꯁꯥꯔꯝꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯋꯥꯕꯨ ꯂꯩ ꯁꯅꯧ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯣꯡꯕ ꯑꯃꯨꯔꯛ ꯇꯨꯇꯦꯡ ꯍꯧꯁꯤꯗꯣ ꯇꯧꯊꯤꯡꯃꯥꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯄꯟꯊꯧ ꯁꯛꯄ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯅꯁꯥꯅꯧꯁꯨ ꯏꯌꯥꯝꯕꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯋꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯗꯨ ꯏꯟꯖꯔꯒꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯇꯨꯈꯣꯡ ꯇꯦꯡꯕꯁꯤ ꯍꯧꯔꯁꯤꯗꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯊꯤꯡꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯌꯣꯏꯃꯣꯡꯕꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯋꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯏꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯇꯨꯈꯣꯡ ꯇꯦꯡꯕꯗꯨ ꯌꯥꯅꯔꯤ ꯌꯣꯏꯃꯣꯡꯕ ꯀꯧꯕꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯄꯥꯟꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯥꯟꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯇꯦꯡꯕꯗ ꯌꯥꯎꯅꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯥꯎꯖꯦꯜꯂꯤ ꯌꯣꯏꯃꯣꯡꯕꯅ ꯇꯥꯎ ꯍꯌꯦꯡ ꯀꯧꯕ ꯀꯣꯔꯧꯅꯣ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯇꯨꯈꯣꯡꯁꯤ ꯇꯦꯡꯒꯗꯧꯔꯤ ꯃꯤ ꯂꯥꯏꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯄꯥꯟꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯥꯟꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯁꯋꯥ ꯎꯆꯦꯛꯁꯨ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯇꯦꯡꯕꯁꯤ ꯌꯥꯎꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯤꯊꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯣꯏꯃꯣꯡꯕꯅ ꯂꯥꯎꯊꯣꯔꯛꯂꯕꯗ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯥꯟꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯇꯦꯡꯕꯁꯤ ꯌꯥꯎꯕ ꯂꯥꯛꯏ ꯁꯖꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯥ ꯉꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯠꯇꯦ ꯎꯆꯦꯛ ꯃꯈꯜ ꯁꯨꯅ ꯌꯥꯎꯕ ꯂꯥꯛꯏ ꯄꯣꯝꯕꯤ ꯁꯦꯒꯥꯏꯕꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯁꯤꯡꯗꯨꯝ ꯂꯨꯔꯣꯏ ꯇꯦꯠꯅ ꯁꯦꯅꯥꯏꯃꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯉꯛꯇ ꯆꯔꯩ ꯐꯤꯉꯥꯡ ꯀꯤꯅ ꯀꯥꯡꯉ ꯀꯧꯕꯤ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯏ ꯄꯣꯝꯕꯤ ꯁꯦꯛꯂꯥ ꯎꯔꯣꯛꯅ ꯆꯔꯩ ꯐꯤꯗꯨꯡ ꯈꯥꯎꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯇꯦꯡꯕꯁꯤ ꯌꯥꯎꯒꯗꯕꯒꯤ ꯌꯣꯏꯃꯣꯡꯕꯅ ꯁꯦꯛꯂꯥ ꯆꯥꯎ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯔꯒꯤ ꯇꯥꯔꯣ ꯉꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯇꯦꯡꯕꯁꯤ ꯌꯥꯎꯕ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯦꯗꯣ ꯄꯥꯏ ꯃꯈꯩꯅ ꯄꯦꯜꯂꯤ ꯆꯥꯛꯈꯣꯡ ꯁꯔꯝꯕꯤ ꯆꯥꯅ ꯈꯣꯡꯖꯤ ꯅꯥꯔꯦꯡ ꯂꯣꯟꯅ ꯂꯋꯥ ꯍꯥꯞꯄꯧꯔꯣ ꯀꯥꯎꯇ꯭ꯔꯨ ꯀꯧꯕꯤ ꯁꯦꯛꯂꯥ ꯅꯪꯅ ꯎꯔꯥꯋꯣ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯎꯊꯨꯝꯕꯤ ꯆꯥꯅ ꯄꯨꯡꯗꯣꯌꯣ ꯊꯥꯔꯣꯡꯅ ꯑꯁꯩ ꯋꯥꯌꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯣꯏꯃꯣꯡꯕꯅ ꯁꯦꯛꯂꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯁꯤꯟꯊꯥꯗꯨ ꯄꯤꯔꯤ ꯁꯦꯛꯂꯥꯗ ꯅꯠꯇꯦ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯂꯥꯏꯁꯤ ꯏꯔꯣꯜ ꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯦꯝꯂꯩ ꯉꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯣꯏꯃꯣꯡꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯧꯊꯤꯡꯃꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯁꯤꯟꯊꯥꯗꯨ ꯄꯤꯔꯤ ꯇꯧꯊꯤꯡꯃꯥꯡꯅ ꯂꯥꯏꯁꯤ ꯏꯔꯣꯜ ꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯥꯛꯇꯥꯔꯤꯕ ꯂꯦꯝꯂꯩ ꯉꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯧꯔꯩ ꯈꯥꯅ ꯄꯥꯡꯕꯔꯝꯒꯤ ꯁꯥꯔꯦꯡ ꯁꯝꯁꯥꯡ ꯃꯤꯁꯥ ꯉꯥꯔꯦꯟ ꯀꯣꯛꯄꯥꯛ ꯄꯤꯁꯥ ꯉꯃꯥꯏ ꯅꯨꯡꯌꯦꯡ ꯃꯤꯁꯥ ꯉꯥꯁꯤꯡ ꯁꯤꯡꯂꯣꯏ ꯅꯥꯏ ꯂꯦꯝꯂꯩ ꯃꯁꯤꯡ ꯁꯨꯅ ꯂꯝ ꯇꯝꯈꯠꯂꯛꯎ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯅꯥꯎꯇꯣꯟ ꯇꯧꯊꯤꯡꯃꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯦꯝꯂꯩ ꯉꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯁꯤꯂꯝ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯄꯥꯟꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯥꯟꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒ ꯌꯣꯏꯃꯣꯡꯕ ꯇꯧꯊꯤꯡꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯈꯨꯅꯤꯡ ꯈꯨꯌꯥꯊꯦꯛ ꯃꯣꯡꯕ ꯍꯨꯝꯖꯤꯟ ꯍꯨꯝꯌꯥ ꯆꯣꯡꯕꯨ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯇꯨꯈꯣꯡ ꯇꯦꯡꯊꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯇꯦꯡꯅ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤꯗ ꯄꯥꯎꯇꯥꯈꯣꯡ ꯌꯧꯔꯔꯤ ꯄꯥꯎꯇꯥꯈꯣꯡꯗꯒꯤ ꯂꯝꯂꯦꯜ ꯏꯔꯤꯜ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯌꯧꯔꯔꯤ ꯏꯔꯤꯜ ꯇꯨꯔꯦꯜꯗꯒꯤ ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯕꯤ ꯍꯧꯌꯥꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯆꯥꯃ ꯇꯥꯕꯗ ꯋꯥꯏꯊꯨꯡꯖꯔꯦꯗꯣ ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯊꯨꯡꯂꯨꯔꯤꯕ ꯂꯝꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯀꯣꯂꯣꯏ ꯃꯤꯡꯂꯦꯟꯗꯤ ꯍꯥꯎꯁꯤ ꯄꯟꯊꯣꯡ ꯈꯥꯏꯕꯤ ꯈꯣꯏꯗꯝ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯊꯧꯔꯩ ꯌꯣꯠꯃꯤꯡꯅ ꯇꯦꯠꯅꯧ ꯇꯣꯟꯊꯥꯡꯅꯨ ꯁꯥꯐꯕꯤ ꯀꯧꯏꯗꯣ ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯕꯤ ꯍꯥꯎ ꯑꯃꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯉꯛꯏ
Mong banasil na nawasidi, kari loy buloy hagi, laklibano, kagyal ninga masina, landari, sanaw nasil na naw halwairo, mafam sida pantaragano, pantaduna lairabadi, kudong tiba ng lagani, loybi hawa dugi wadu tabada, yoy mong banahari he loybi hawyam, maray mapiyo, loybi kagyal ninga madudi, huyen kadairam landari bano, loybi hawdun hari kagyen mingambadi, thongnang mongbi singnung hul asida, huye landari do, lemlay nga taba nongdi, lemlay nga thingkri, lemlay nga kauba amata fangdri, taibang mi amata mong mamaran yay, sumang na fawba hentok na kidri, laikay kambi may haudri, kanamata giwadagi, kagyal minga masibu, turel lay zamapal da fawba kumnadri, loybi haw sigi wadu tabada kanjanari, kagyal minga mahay basi, fataba mayay sienba, taibang mida ayat akay piba, mang tak na baging masak oiba usek makal amani, kagyal minga masina, loybi singa sida layba kunza singa sida, ayat apan piba sida nati, kihan kangan ba piliba, makoy punsida ot panayba kaya masu tauriba, taibang migi matakta landari basi, karam na kohan sigi, kanjari, masida manaw aniyado, kagyal minga mafara badi loybi hawya masigi, awaba kok lagani haidana, kanjari, loybi hawya masigi lusing basida, masil manaw aniya sina, kagyal minga makaiba usek ado, pagi haidun hairi, aduga kunza singa sigi, awaba ado kokhangi, loybi haw lusing basina, mong manasil na nawa sina, inung soray mada haibadi, inung tay na ngan bada, loybi sing kagyal minga masibu, pangmangam loy, seklama bo fagi haibadi, yoybu koymom layrema, ima laymaril sidabigi, thanglam makusu yay oiba, tenbi yay oiba gabu, lan kubirabadi, kagyal minga masibu, iray lay na fabangam ganido, loybi hawa sina, asum na masil manaw aniya sida, takpirak pa sida, usek adu faba fangnaba, ima laymaril sidabigi nakta, kongdoy masil manaw aniya do, laysil kongnet aduna, koyom layram lenda, yoybu koymom layrema, ima laymaril sidabigi nakta, masil manaw aniya do, kongdoy ima laymaril sidabigi, sana makong kada, waitong labasida, masil manaw aniya do, malem layda pakna, kubang sangjaw tara lona do na, punem zari, masil manaw aniya sibuyeng, ima laymaril sidabina, asum na hari layrin masil manaw ani, malem layda pakna, punem basibu, kari tauram laybagi, yoy mongban hari yoybu ima koymom layrema, malem layren hanbiyo, khabi sama sintagpi, amay sama sindambi, laynung liri lifawbi, mangwaybi, sasi lang kapiyo, layrel isilina wasida, thangle nakosu yay oibaga, tenbi yay oibaga do, pinabiyo do, kagyal minga masikla fabada, sisin nasage do, ima laymaril sidabiya sina, haraw haraw, masil manaw aniya sin haibadagi, malem layburimbi laymaril sidabiya sina, thanglen makosu yay oiba siga, tenbi yay oiba siga, pinabiri, asum na masil manaw aniya do, kusu thang amadi, ten ado fanglaba sida, haraw haraw, koyom layram lendagi, laysil kongnet naraga, malem layda kumai, he kumlakpaga, loybi hawyam na layba, maikaya somda, hi tongduna la masil manaw aniya si, puna hiya sida, tongminaragti, tongan hi tongduna la ibani, turel layzi ising iraw kolkan basida, masil manaw aniya sina, tongba hi ado, maikay amada, puna satminaramado, samji khainakri, yoy mong magi hiya sina, awang pang na honkri, tawting mang na holiba hiya sina, hauray khana pangba, maikay da honkri, masil manaw aniya do, senakri, tawting mang na honba hiya sidi, lay manung titaring bigi, mapala na holak pa sida, loybi hawya masin layba, mafam, hawksi pantong kaybi khoydom lukrabi, tenaw ton thang nubi yaurari, adubu mayama yoy mong ba adudi, tengnadri, loybi haw mapiyaman hari, layren na haklak laydana, nayamadi lakpa udi, kadayda lehaurabano, tawting mang na hari, ibanidi, wagay hibutong na lakpa sida, lamhang na krido, senak hainaredo, loybi haw mapiyaman hari, loybi sing kagyal minga masi phage hairabadi, loydam thabum ama, sup na tara sahen tambatay, loybi haw mapiyasin haibagi matong in, tawting mga do, tha ama sup chara heli, loydam thabum ama, maya masahalak pa ngay na, tawting mga do, madom leli, loybi haw mapiyaman hari, yohay ton tawting mango, loybi sing kagyal minga masi, tubi na tong fangam loy, nayama yoy mong baado, tiruso. Loybi hawa sina haibagi matug in, tara sa yom, hirowak manung asida hap, awang pang na,
tauthing mang adu hi bohola i mayamagi mara khungul adu lira i awang pango mai kaida hi adum asum holak matamasida khwang yong hanu mayai kaubi yong amana turel lai jama para sida laisna ngatang khong nongda lairen pakhang ba khonkat long laisna sekpon long bu khutta pai tongkhal wairu thangna long khonduna leiram libado thengnari long khonduna laibi yong asibu tauthing mang asina asumna hari i khwang yong hanu mayai karabiyo isabi lairen ngango yoyong ba ado senglau sak ubra matamasida khwang yong hanu adudi wadi ngangdi makusu awang laina pangna makhud aduna oina thinduna tagla i awang pango mai kaya somda hi ado honduna chathri haibigi matani yong asina wa ngangdi haibigi matagum tauthing mang asina yong asibu thina saibirami yong mana taku mai kaya somda yoi haiton tauthing mang ado awang pang hi ado hola i asumna leptana hi ado holak pasida kwabana masado hi ado lairai mapala sida mafam chana khamaga turel lai jama pala mada hauba pamel ukhong khada pothaduna ngai hak leijari waba farakanda mahakna lairiba turel lai jama pala sida mayamba bu lairibra haidana koi kau kaujari koisa satuna thijari usina sin mayamba yoyongba ado thengnari tauthing mang hai i kaidore panthau sakpa iyambo nahakti karigino nanangno kaubada pakumlakti basibo yoimongba na hai i sanau nahakna nasabi ai gi mara khungol lirak pasidi khoyum lai namu pong karambabu thangnarak pagi tauthing mang na hai i laireni sabiu aini hi hondana lak pasida khoyum lai su taibang misu amatabu thangnarak tedo khwang yong hamu mayai karebi amabu thangnarak ido yong asina maika yasibu makhut thinduna takpi rakhibani do adubu aina hangbuwada khumlakti haidana thina yong asibu chaibirang thido yoimongban hari i isabi nangdi karigi yong aduda chaibiram libano do khuyal lal horakpa tari do asumna masimanaw ani asida haina bada ngairi yong amana thina chairobagi damak yong mayam ma haunaduna masimanaw ani gi mathakta lantabala i adubu hai singlaba yoimong basina yong singadudagi masa kanjanaba uning tangmagi wariba langban kaujeng songbisa singasibu thadura ido asum tauna kaujeng singasina yong singasida lamba pari khwang yong mayamado landagadabagi haunaduna la ibado akon badati yong singado masimanaw ania sigi matakta landabagi mahut makoi masenado yainar i yongmu masen ado hanara i asumna tauringai masimanaw ania do hi hola i leptana hi ado holakpasida masimanaw ania do senglai wangolen wangol tapak lai manung yaurari leptana hi ado holakpasida hawyam yumnak samataba mafum ado yaurari ania do yawbaga yohei tonna tendong namda poduna la i kakel mingama kauba sikla ado khunja singasida tana duna thawai laurami malem laiba khoi korau nong bu khola i taibang mi singasibu fa duna yaibi thawai lauduna hingthatat ibado sekla sina nongmadolda koipai paiduna laiba sida yoimongmana pairiba yai oiba thang sina sekla sida sokpa ngamdrabada masanau tauthing manga si yeng asumna hai i isanau konde yo hei tonu tenbi yai oiba nakut paina sekla sagal tamna tenwairak lodo mayamba yoimong bagi yathang tum in himalay mrel sidabegi waira matenza fafan ariba maran ku tenbi yai oiba sibu liri thamoiting ten mai lakna ten khalak labada pumbi sekla sagal tena tubat ten wangduna kaklat khri kakel mingama sekla adu tengi saina asina khangba ngamdraduna malem laida tar i adumna saina khangingai himalay mrel sidabegi makusu yai oiba thang asina yoimongbana sekla kakel mingama sibu mako kaktuna hatkri asumna kakel mingama kauba sekla asi hatlaba matung masimanaw ania sina turel tukong tengbado amuk makha chathaki asumna lilasina ligla yangbigi mafamda liba tutenglon kauba turel tengbagi asamba samlapawari yadu liba loiri ligla yangbina khoina libadagi saurakpa turel tengbagi wari singbulado khangsari awa huijung langambasu phari khoinau
ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯁꯤꯂꯝ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯁꯤꯗꯣ ꯂꯤꯟ ꯑꯃꯅ ꯈꯣꯏꯅꯧ ꯇꯦꯡꯂꯨꯔꯁꯤꯗꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯤꯟ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯌꯥꯡꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯏꯔꯝ ꯈꯣꯡꯂꯝ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯡꯕ ꯍꯧꯔꯥꯡꯂꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯁꯨꯈꯣꯡ ꯃꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡ ꯃꯥꯔꯖꯤꯡ ꯋꯥꯡꯕ꯭ꯔꯦꯟ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯨ ꯃꯔꯝꯈꯩ ꯃꯔꯤꯗ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯇꯨꯈꯣꯡ ꯇꯦꯡꯕꯗꯨ ꯂꯣꯏꯔꯔꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯆꯦꯟꯕꯅ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯂꯤꯟꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯊꯧ ꯄꯥꯡꯈꯤꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯤ ꯂꯤꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯤꯂꯝ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯂꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯀꯥꯏꯐꯝꯗ ꯍꯜꯋꯥꯏꯈ꯭ꯔꯤ ꯌꯥꯡꯒꯣꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯏꯀꯣ ꯌꯥꯡꯒꯣꯏ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯃꯔꯤꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯜꯂꯛꯏ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯌꯥꯡꯕꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯎꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯡꯒꯣꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯗ ꯁꯥꯐꯣꯡꯂꯔꯤ ꯌꯥꯡꯒꯣꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯃꯣꯝ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯣꯏꯕꯤꯌꯣ ꯅꯥꯕꯨꯗꯧ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯏꯀꯣꯜꯗꯒꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯇꯨꯐꯝ ꯁꯦꯡꯕ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯃꯣꯝ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯁꯤꯂꯝ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯡꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤna ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯃꯣꯝ ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯁꯛꯂꯣꯟꯗ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯒꯅꯤ ꯃꯤ ꯃꯔꯛ ꯁꯥꯃꯔꯛ ꯑꯣꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯔꯣꯏ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯌꯥꯡꯕꯤꯅ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛꯀꯤꯔꯥ ꯏꯕꯨꯗꯧ ꯌꯥꯡꯒꯣꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯆꯨꯝꯕꯅꯤ ꯏꯃꯣꯝ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯣꯏꯕꯤꯌꯣ ꯇꯥꯡꯖꯤꯂꯤꯜ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯤꯁꯩ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯀꯨꯞꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯣꯛꯆꯔꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯥꯡꯒꯣꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯌꯥꯡꯕꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯑꯀꯟꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯃ ꯏꯀꯣꯏ ꯀꯣꯏꯅ ꯁꯤꯠꯆꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯁꯤꯠꯄꯒ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯌꯥꯡꯕꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯤꯟ ꯃꯀꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯨꯗꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯂꯪ ꯁꯥꯎꯝꯗ ꯏꯇꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯤ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯂꯤꯟ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯌꯥꯡꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯁꯛꯂꯣꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯔꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯌꯥꯡꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯇꯨꯖꯨꯡꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯕꯨꯗꯧ ꯃꯥꯒꯤ ꯉꯛꯂꯧ ꯈꯥꯗ ꯄꯨꯅꯦꯝꯖꯗꯨꯅ ꯀꯞꯆꯔꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯌꯥꯡꯕꯤꯅ ꯉꯁꯤ ꯀꯣꯔꯧꯅꯣ ꯅꯃꯣꯝ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯑꯩ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯅꯧꯕ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯃꯗ ꯄꯣꯛꯄꯤꯕꯒ ꯄꯥꯡꯈꯛ ꯑꯣꯏꯔꯦꯗꯣ ꯅꯃꯣꯝ ꯑꯩꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯇꯨꯈꯣꯡ ꯇꯦꯡꯕꯁꯤ ꯂꯣꯏꯔꯛꯄꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯁꯛꯂꯣꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟꯕꯁꯨ ꯉꯝꯖꯔꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯏꯕꯨꯗꯧꯒꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜꯗꯒꯤꯅꯤꯀꯣ ꯌꯥꯡꯒꯣꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯃꯣꯝ ꯂꯩꯕꯛ ꯆꯥꯎꯕꯤꯌꯣ ꯏꯃꯣꯝꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛꯇꯤ ꯑꯇꯥꯡꯕꯅꯤ ꯁꯤꯡꯎ ꯂꯥꯏꯅ ꯊꯥꯕꯅꯤ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡ ꯃꯥꯔꯖꯤꯡ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯨ ꯑꯍꯨꯝꯅꯤ ꯌꯣꯠꯁꯕꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯣꯏ ꯁꯥꯟꯅꯔꯛꯄ ꯀꯨꯝꯍꯩꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯜꯂꯤꯗꯣ ꯅꯥꯕꯨꯗꯧ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯤꯟ ꯄꯥꯡꯕꯅꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯌꯥꯡꯕꯤꯅ ꯁꯤꯡꯎ ꯈꯨꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯕꯨꯗꯧ ꯌꯥꯡꯒꯣꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯇꯣꯜꯂꯕꯤꯅ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯁꯤꯃꯒꯤ ꯏꯕꯨꯗꯧ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯥꯎꯖꯔꯣꯏꯌꯦ ꯌꯥꯡꯒꯣꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯣꯝꯗꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯐꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯌꯨꯀꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯤꯡꯎ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯄꯤꯔꯝꯂꯒ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯌꯥꯡꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯗꯣꯝ ꯌꯥꯡꯒꯣꯏ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯈꯣꯡꯕꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯖꯔꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯄꯨꯕꯣꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯨꯠꯇ ꯅꯧ ꯄꯥꯏ ꯋꯥꯒꯩ ꯍꯤ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯌꯥꯡꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯅ ꯎꯔꯨꯔꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯌꯥꯡꯕꯤꯅ ꯏꯕꯨꯡ ꯃꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯧꯕꯁꯤ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯤ ꯍꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯣꯟꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯎ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯊꯪꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯍꯤ ꯍꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯅ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯍꯤ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯖꯔꯤꯕꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯌꯥꯡꯕꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯩꯔꯥꯏ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯄꯨꯡꯉꯛ ꯉꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕꯣꯏ ꯀꯩꯕꯣꯏ ꯃꯤꯂꯨꯗꯨꯅ ꯄꯤ ꯏꯍꯧ ꯍꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯪꯍꯧꯔꯣꯏ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯃꯥꯂꯪ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯇꯦꯝꯆꯤꯡꯅ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯌꯥꯡꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯝ ꯂꯩꯔꯥꯏ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤ ꯇꯝ ꯍꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯣꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯄꯥ ꯆꯥꯅ ꯈꯥꯝꯂꯒ ꯍꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯌꯥꯡꯕꯤꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗ ꯆꯦꯅ ꯀꯤꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯀꯕꯣꯛ ꯌꯥꯎꯕ ꯐꯤꯌꯣ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯌꯥꯡꯕꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯤ ꯃꯅꯤꯅ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯌꯥꯡꯕꯤ ꯁꯤ ꯀꯕꯣꯛ ꯌꯥꯎꯕ ꯐꯤꯌꯣꯝ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯣ ꯃꯁꯤ ꯄꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟ ꯂꯤꯜ ꯑꯣꯜꯂꯔꯣꯏ ꯅꯍꯥꯟꯒꯤꯗꯣ ꯑꯩ ꯂꯥꯜꯂꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯖꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗ ꯇꯥꯔꯝꯂꯣꯏꯀꯣ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯌꯥꯡꯕꯤꯅ ꯏꯕꯨꯡ ꯄꯥꯈꯠꯀꯅꯨꯋꯣ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏ ꯏꯕꯨꯡꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯀꯕꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯩ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅꯕꯨꯗꯤ ꯊꯝꯂꯒꯤ ꯑꯗꯨ ꯏꯕꯨꯡ ꯂꯥꯟꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯂꯣꯏꯔꯤ ꯌꯥꯡꯒꯣꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤꯁꯩ ꯊꯥꯡꯂꯝꯕꯁꯨ ꯀꯣꯛꯄꯤꯔꯤ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟ ꯂꯤꯟ ꯑꯣꯜꯂꯔꯣꯏꯌꯦ ꯏꯕꯨꯡ ꯃꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯥꯎꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯑꯩ ꯊꯥꯖꯩ ꯅꯪꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯁꯛꯂꯣꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯁꯤꯃꯨꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯅꯤ ꯁꯨꯗ꯭ꯔꯤ
Ligla yangbina. Ado ibung, mataw karamnano, ibong di mafam asida laklibasi. Manina. Nang na mafam kangna mangkrabada. Aina nang asibu. Ikopadia koibasida. Koiti tikibani. Ikopada pangdrabasida. Ay pukningda tatana singnaba ama fauraki. Nahak yangoy turel marilasida. Lairangmani haibasi. Nahak po fangnaba thiroge haidana. Mafam asitana lakibani. Ligla yangbina. Oh, aibu thiba lakliba ko. Manina. Nang ne hek mangkiba numitudagi hauna. Ay tumma saba khangdra lenkibani. Nangidamak ay ahing kaya amasu tumkhidabani. Ligla yangbi manigi wahai singa sita abada thamoi mahilangi. Lamlan mamahakna kayagi matik wabiriba. Kuma lamda masida khongdarap ingaidagi. Matani magi mateng panglakiba. Magi isam samzaba mataw. Mabuk faba puksial sengba matawasina. Yamna laina thamoi asibu. Tapna tapna khudum sanba hauri. Ligla yangbi ado samna khanma ngamdri. Tapna tapna nungsibana langoi sansila Ligla yangbi asina manigi maung mataw sida thamoi pena mitkup thakai yengjari. Yenglambadagi milu pirang ihau. Asumna mani ado yeng hairi Ngai ko ibung. Ibung na adomak ngangduna lairagi hairi bro. Aigisu ngangna bagi tanja ado pibiyuduna ibung. Manina. Karibo. Ligla yangbina. Fakiba isay nongmato oirabasu ngangningi. Adabu aigi thamo yasina iba haurakliba nangi nungsi mayekni. Aina punsigi oina saksagi khalibasi. Ibung punsi supa phajagi ko nangi nungsi mayekta. Aina saithaduna sakpa isay asi. Manina hari nangi thamoina sairengba. Wakhalna sairangba. Isay mayek aduna. Aigi punsi asimagi. Mapok asimagi oina tajaragi. Yangoy ningthoy pa na khangsano. Yangoy turel maril. Itak ipo masina lairingai. Punsi supa asi. Nangi nuksi sairol tajaragi. Ligla yangbina. Uri na manak nakpa upal tiduna yetpagu. Ngasidagi aisu. Pakang oiba nakada yasaragi. Asumna sabi sanaw aniyado. Yangoy turel mapala sida. Nungsi wasak nai. Asumna aniyado. Pombi seklagum silok na. Lairay mapala sida lairi. Ngayhak nungsi wariyado. Sanarab matung. Aniyado. Wagay hi ado tongminado na. Yangoy turel marila sida lai. Hi ado hona wari kayamasu sanajari. Manina hari Ligla yangbi. Nanguna pao nungay ba amasu tanggada balay. Ligla yangbi na. Kari pao no haisi. Manina. Pao oirabasu mina uba pao damni. Mit aduna uba matamda pao sisu nafam na mayek sing na pao dam lagi. Ligla yangbi na. Yam na maraw layba pao nini hari basidi. Manina. Maraw yam na layba pao ni. Ligla yangbi na. Aidi nang na hari nga yarani. Aduna nang na haiba indoy ni. Horen mitmangda uraga pao dam ko. Aniyado hi tong na lakpasida. Numidang wayi matamado kara hendorakli. Nongsu adumak kana surami. Kuma lewaksida. Mani ado yamna singi. Liglay no amadi nonglen komana laiba yum ado. Mahaksu mamangdagi kangkrabani. Liglay komana lairiba yum asitam. Liglay yangbi ado puduna lai. Ligla yangbi adudi nong na pungsot masasida karimata khangjadi mangona pigadoiba angag pawasi nong na kana subasida yumdagi kanasu mapal thoknaramdi nonglen khomasu yumadudagi hendoklamdi liglai no sumangai nong subasida masibo karamna thisigi khana sakko masida chak thongjari liglai khomasina phunga nakta famduna laisari Mamom na sak thong libado matawado yengna liglay khomado nungai jari asumna lairingai mapaldagi thong hangdo haidana thong thilai manina ipa khomba nasana ka usitarabadi thong siamukta hangdok piudo aini manini pasangda laibado
Manina thong ado hangdu haiba makhol ado liglai khomasu manana tari liglai khomana nongsida soidana naba tari amukta thong asi hangdu lukhige isa mani oireko liglai nu ado mani palakpasida masadu irang langkri kariguma pawamadi soidana puramgani haibasi khanjabada manina mapalda thong thinna kawraklibasi maram amadi soidana leiramgani khanjai nonglen khomasu nonga subasida hipaga leirambani adubu mapalda mani khonjal tabadagi thok hagwajar I liglai khombadu prep changsilaga thong ado hangdokri thong ina tai ado kangli sargi porana do satkri thong hangdorak pasida nongna sotuna mani amadi tonglomda nupi ama leptuna laibadu liglai khoma urami liglai khomana hibungo nongna sotpa tarini nong solabadi amungna sado nagani ni ibi masina kanano imungda sangu manina hoi panthau mamga mambaduda kayadi mayek singkiri amambasida imungda sanglakpasidadi maingala sida mayek sikna uzari liglai khomado sagma nabi liglai yangbi ubasida tu chungkhibasu khangaudri ubadada khangjari magi mamomni adu mahak tuminelai manina liglai yangbi ado purakpu ubada nonglen khomba amadi liglai nu ado wa ngangba thokidi masa ado ngaksana na lairi liglai yangbi ado nonglen khomana leptuna lairamadu ubada aduga maga masak sak manabi nuzama su lairiba liglai nu ubada swai laukhi mitlu ani ado pigi isel nairi I liglai nu sumangai mitagi pirang ado maning tamla I mitagi piranga sinatta atopa wahaina sinbaldagi thokpa ngamkhidri nungna sabagum masi lengdri liglai khomasu mamitagi pirang ado yahugjai masanigi sakta masida amokta punna mitmangda lepdrabasida liglai yangbi amadi liglai nuasi piklingegi matamda hondoklamba mapa masagi mari ado tanakhibadu masi khalubada masanigi mamangda mapa mani haidana mahak ado lepa ngamjadri masa anigi mapani haidana songthokpa ngamjadi tumina leptana leiri liglai khomado mayamgi asikpado thugaiduna manina hari liglai yangbi mangde leplibasi nangdi hek pukminabi phaibok aduni liglai yangbi ado kapnok masila duda asumna hari khangi haisu ibung mani ibungi mapaldagi ngasi isilena wani yasi unasaba phangjari isigi liglai nu lao ise nangbo amukta kongi lao liglai nu na ise asi hariga liglai nu ado tumina leplamadagi maseba konjai liglai yangbina nongdam magi nongdam kholasina sena khaina masha langduna lairurabasu ngasidagi isilena wani yasi punsinba phangjari mikup sidagi hena nungaiba ama lairaroi liglai nu na hari ibong nonglen khomagi matenga loinana mafam asitana isi amadi panthawadu thiba lakhibani ibong nonglen khomagi sauraba matenga sigi mathakta ibong manigi matenga loinana isi nangbu phangjabasi nanau aidi hainingai leitana pensei liglai yangbina isegi liglai nu pikningaida sena khaina khrabasu ngasi punsi asigi lamkhai asida amuk punsinba phangbasi hainingai leitana nungai ko ibong nonglen khomba ibong na agi inawasi lamjingduna pubirakpasi karina laman singadabano ibong manina aigi ifamda piriba khudolsi angakpani ko ibong anigi mapaldagi isil inawani asi unajari nonglen khomana nasil na nawani asina amukta punsinjaba haibasi aigi wakhalni wakhalna thabak oina ontorakpasida itaw mani asina sauna mateng pangbiri itaw manigi thauna asibu thagataba ngamdedo manina hari aigidi masida thoina singthana bigano khudingmang asi chingu magi thauksinido haujikti nasil naw ani asi punsinlabanina khuma lebak sidagi thadokna chatpasu yaragani khalido ayuk nungthil khaktana nakhoy ahum asibu khuma lami singasina fangnaba thiribani itaw nonglen khoma tharaga
ꯑꯩꯅ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯔꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯧꯔꯕꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯏ ꯏꯇꯥꯎꯒꯤ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯤ ꯇꯥꯟꯅꯔꯤꯕꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯗꯤ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤꯗꯤ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯤꯡꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯟꯖꯈ꯭ꯔꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯁꯤꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤꯗꯣ ꯉꯁꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯅꯣꯡꯂꯦꯟ ꯈꯣꯝꯃꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯅꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝꯕꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯈꯣꯏ ꯍꯜꯂꯧꯔꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯗꯨꯅ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ